joto ko johar gati ko asa kanain joto ko napai gya pe ar inhui napai gya artinya resipi do huyuk kana kojurina doka dalna resipi to gati ko ni resipi cel kai benawa dela tobe bun nyal lagi gas jala kote luhen chondaw kada nito do saruñ seddoya saru seddoina nito do gas off kate saruñ feda saru na chokañ chhadaw kada nito doñ sipiya niya saru jotoñ sipi gunda cabaya saru jotoñ sipi gunda caba keda nito do besoniñ lagaw da saru chitan re ar lagaw kana chawli ata ando do ka jira nadas kasmiri maric gunda bulung do kada ar sasang nito do dalaw da joto mid sawte ar joto mid sawte niya ko upokoron sipi misalañ saru sate joto upokoron sipi misal keda nito do ar mite thari re nonde घी लगाव दा थोड़ा गान ar tite gotañ pasnawa nito do saru nita thari reñ ichar da ichar kate thari re gotañ pasnawa tite to gati ko nyel daᱲᱮᱜ kan gya pe moj giñ set keda thari re ar da iñ chondaw kada gamla re nito do ona lolo da chetan re iñ doho ka thari re ar nito ढakना te iñ ढakaw kag kana saru rena dhokla dalna resipi benaw lagit plate upokoron ko iñ doho kada tomato ge kate iñ doho kada ada rasun bata mena ar ni do dhaniya iñ ge kate iñ doho kada ar nito do ढakना iñ ochok da ar niya dhoka pe nyel da nito do iñ feda fed kidañ ar nito do raᱲᱮᱜ chuyañ raᱲᱮᱜ na ar nito do churi teñ geda dokañ ge set keda ar nito do piece piece kate iñ chhadawa to gati ko nyel daᱲᱮᱜ kan gya pe piece piece moj giñ chhadaw kada ar nito do gas jalaw kate luihañ chondaw kada jom sunumiñ dul da luiha re sunum loloyna nito do dokañ frya ar nito doñ ultawa mid side fry na nito do ar mid side iñ ultaw da doka fry huina nito do mite kate iñ rakaba thari reñ ichara to gati ko nyel daᱲᱮᱜ kan gya pe moj giñ fry keda ar nito do gota jirañ foron eda শুকনো মরিচ iñ foron da nito do tej pata ar nito do घान्टाय हुआ ni khunti te ar nito do ada rasun bata iñ lagawag kana ar nito moj te घान्टा misal huyuga ar nito do tomato ge kate iñ doho ka ona iñ lagaw da ar tomato lagaw kate nito do moj te घान्टा misal huyuga ada rasun bata sate ar nito do poriman moton bulung iñ lagawag kana sasang iñ lagawag kana kasmiri maric gunda iñ lagawag kana ar joto upor moj te tomato sate घान्टा misal huyuga ar nito do ढakना te iñ ढakaw kag kana ar nito do ढakना iñ ochok eda ar tomato joto labit chabayna ar nito do tomato chetan re thoda gan da iñ dulag kana da dul kate joto moj te iñ घान्टा misala abar ढakना te iñ ढakaw kag kana mid ghadi ar nito do ढakना iñ ochok eda ar tomato mosla ko joto mid sawte घान्टा misal huyuga tomato moj gi labit na ar nito do jol lagit thoda gan da iñ dulag kana da dul kate nito moj te घान्टा misal huyuga घान्टा misal chu kidañ ar nito do hedej huyuga joto upokron moj te hedej misal na ar nito do doka lahan re fry kate iñ doho ka ona iñ dalaw keda
और थोड़ा गान हेडेज हचुया। धोका मज गे हेडेज मिसालना और नितो दो धनिया साकाम लगाव कना चितान को धनिया साकाम लगाव कते थोड़ा गान घंटा मिसाल हुआ और गैस ऑफ कते इन फेडा। तो गाती को कमेंट्स रे बड़ाई चिन पे निये सरू रेना धोका डालना रेसिपी चेलेकाई बनाव कदा। लाइक शेयर और सब्सक्राइब ताबुन पे परेर वीडियो रे आबार बुन नापामा।